Tsis mam li koj yuav tsi, mam li koj yuav tsi, koj yuav tsi mam li. Mam li koj yuav tsi, koj yuav tsi, koj yuav tsi thiab. Koj thaij nws los. Mam li, mam li tuav no. Mam li koj yuav. อันนี้เท่าไหร่ก่อน Me no, ces niag no koj twb ntaus tsev koj twb tsis hnav, ces niag no tsis ua cov no. Neb mas yuav dej yas xwb. No ne, ces me no ne. Koj nyiam ces twg no siab? Nyiam ces twg qhia kuv ho, nyiam ces twg, nyiam ces twg kuv muab rau koj, nyiam ces twg. Siab nyiam ces twg os? Ces koj los? Siab nyiam ces twg? Siab nyiam ces koj los? No, ces nws cov niag nws twb tsis, me mas yuav mas. Au ces twg? No, koj kiv ho, kiv ho, kiv ho haib mus ya. Koj puas nyiam? Hle kom ib pliag na. Koj yuav ua dab tsi na? Es koj yuav ua dab tsi os? Koj yuav hle hloov cev no los? Hle los? Muab cev mus txog tsev mam hnav na. Nws tsis kav. Tuav, tuav, hnav pem. Tsis tso mus kho rau nws hnav, nws tsis zoo siab li. Koj yuav dab tsi ntxiv? Siab yuav dab tsi ntxiv os? Yuav dab tsi no? Yuav sab khaub los? Nyiam sab twg no? Siab nyiam sab twg os? Sab twg, sab ko ces muab kiag. Muab mas, muab mas. Muab mas, muab mas. Nyiam sab no los? Nyiam sab no los? Koj puas nyiam mas? Nyiam los? Sim saib. Muab qhob noom rau Malis tuav. Ua yog nws sab kho nws twb yuav ntawd tsis yuav ntawd. Siab. Sab, sab xwb. Tom na. Tsis yog, tsis yog, me mam yuav koj. No twb tsis haib ne, no nws tsis haum koj ko taw me ntxhais. Yuav twg los yuav. Sim hos. Sim saib. Siab, koj yuav dab tsi ntxiv os Siab? Koj yuav dab tsi ntxiv os? Koj yuav dab tsi ntxiv os Siab? Koj yuav dab tsi no? Koj yuav dab tsi? Me yuav los me yuav. Siab yuav dab tsi ntxiv os? Siab yuav txaj li hnav los? Siab nyiam lub twg? Nyiam lub koj los? Tsis no, tsis no, tsis no, tsis no. Siab, Siab koj sab khau ho, saib koj sab khau ho, muaj maij os. Saib koj sab khau saib. Muaj maij los? Koj sab khau puas maij os? Koj sab khau puas maij os? Koj puas nyiam os? Koj tso cev khaub ncaws. Koj tso cev khaub ncaws. Los. Puas maij? Puas maij os? Yuav dab tsi ntxiv? Yuav dab tsi ntxiv? Yuav kaus mom. Puag tod, puag tod thiaj muaj kaus mom. Tod muaj kaus mom ntau ntau. Yuav kaus mom ntawd ne, ntawd ne. Tsis yog lawm. Me mam ua mas. No yom. Siab puas nyiam os Siab? Siab nyiam kaus mom lawm los? Koj puas nyiam me ntxhais? Koj puas nyiam? Nws txaj nyiam khoom tag npaum no. Siab, koj puas zoo siab os? Koj khoom ntau lawm koj puas zoo siab os? Nws yuav dab tsi ntxiv os? Xav rau ub rau no xwb os. Tau yawm wb pib loj tod, koj yawm wb pib koj av tod nrog aib ua si yom. Koj yawm wb pib koj av nrog aib ua si tod. Kuv coj koj mus yuav lub pib koj av tod na. Koj yuav dab tsi ntxiv na? Koj yuav cov twg na? Qhia kuv thiaj yuav rau koj mas. Koj yuav cov twg os? No na, no na, yuav no na, kuv qhia koj yuav tus no, koj saib tus ntawd, koj saib saib no, koj pom tus ntawd. Saib tus ntawd, koj saib tus ntawd, ntawd peb ntawd tom koj, koj saib no he. Koj puas ntshai? Koj puas ntshai na? Koj puas ntshai os? Au lub no. Koj nyiam ntxhais koj muab nws ej nws. Nws lawv tsheb ntau ntau ntawm ces nqa pov puag lub txaj tab sis dej kuv tsis tuav. Saib tod, kuv mus coj koj saib. Ntshai yuav qhov twg? Yuav qhov twg os? Yuav qhov no. Ces koj yog txawj xaiv khoom tau. Nws pom ob qho no nws yuav, nws pom tsis na nws na. Siab, koj tuaj tab laj mas koj txawj xaiv khoom tshaj yom. Nws yuav dai cov niag me nyuam ab vim tsev twb tau si. Yog twb. No, yuav pib no. No. Lub pib os, lub pib os. Koj twb muab pib li ces ntshai. Lub no na. Lub pib kaum av xwb. Koj lub no, muab no cia. Muab no cia. Muab no cia, no cia, koj twb yuav ne, no cia. Koj yuav na. Cov no peb cov, cov no cov niag muaj ib niag tsis kim kim rau hauv tso nws mus lawm, kuv muaj cov ntawd. Tus koj pw tag nrho no na. Muab cia, muab cia ob lub kiag, muab cia ob lub kiag. Yuav ib lub ko, koj yuav tsev koj twb muaj ntau lub ne. Ob lub ko, peb mus yuav puag nrad. Kuv sib lawm. Me ntxhais, koj yuav dab tsi ntxiv os? Lub ko tsis txaus los? Koj nyiam lub twg no? Koj nyiam lub twg? Koj nyiam lub loj thiab. Es lub ko koj puas caij laib os? Koj yuav kiag no ces tsum no, koj tsum no kuv muab nqa mus, koj muab nqa mus tsev koj quaj na. Koj na, no loj li cas? Pom tag nrho ib tug nqi os. Yuav lub twg no mas xaiv koj mas. Mas ntshe tus nyab nyab xwb. Muaj dab diav thiab, muaj dab no yom. Koj yuav lub twg? Ob lub no koj yuav lub twg mas? Ob no koj yuav lub twg? Ob lub twg, lub ko. Koj yuav koj txhob yuav yam na. Cov mas yom. Cov mas. Siab koj nyiam lawm los? Mus ntej, au lub ko ces tau lawm. Mus ntej.